السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مذل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة أما بعد قوم مسلمين جمع جؤمتين سموكة رحمة الله سبحانه وتعالى Hari ini Jumat 25 Syaban Artinya beberapa beberapa hari lagi kita akan memasuki bulan Ramadan. Jika Syaban hanya 29 hari maka berarti sisa 4 hari. Ada beberapa adab yang harus kita ketahui berkaitan dengan Ramadan terutama puasa. Sebab puasa meskipun definisinya adalah al-imsak, menahan tapi puasa ini bukan tentang orang yang paling tahan tapi orang yang paling paham jangan sampai kita memahami bahwa puasa ini intinya yang paling tahan tidak syariat mengarahkan kita bagaimana kita memahami tentang ibadah ini dan kita akan lihat bagaimana dalam menjalankan ibadah puasa ini betul-betul Pemahaman tentang ibadah puasa ini sangat penting. Seperti sebelum memasuki bulan Ramadan. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La taqaddamu Ramadan bi shaumi أو aw Janganlah kalian mendahului bulan Ramadan dengan berpuasa satu hari atau dua hari. Yang biasanya pada hari-hari ini kita merasa ragu. Sepertinya besok sudah masuk Ramadan atau bagaimana sudah kalau sudah masuk Ramadan kita belum berpuasa. Maka ini disebut dengan hari keraguan-raguan. Justru sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yaitu Ammar bin Yasir mengatakan, "Man shama al-yawm alladhi yushakku fihi Siapa yang berpuasa pada hari di mana hari itu diragukan, apakah telah masuk Ramadan atau belum? Faqad asa Abul Qasim, maka sungguh dia telah mendurhakai bapaknya Qasim, yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dilarang mendahului Ramadan dengan puasa sehari atau dua hari. Illa rajulun kana yasumu sawman kecuali orang yang memiliki kebiasaan berpuasa falia sumuhu maka boleh bagi dia untuk menjalankannya tapi yang tidak memiliki kebiasaan berpuasa tidak boleh dia melakukan puasa hanya karena ragu atau mengambil bentuk kehati-hatian ini tadi yang saya maksud bahawa puasa bukan tentang orang yang paling kuat bukan orang yang paling semangat bukan orang yang paling tahan menjalankan puasa tersebut tapi orang yang paham bagaimana menjalankan puasa itu dilarang maka jika hari Selasa depan adalah tanggal 29 Syakban maka larangannya pada hari itu atau satu hari setelahnya Tanggal 30 yang kita perkirakan Atau mungkin masuk larangan sebelumnya Yaitu di hari Senin Yang tidak memiliki kebiasaan berpuasa di hari Senin Jangan berpuasa Apalagi kalau karena itu adalah bentuk kehati-hatian Kecuali orang yang memiliki kebiasaan Misalnya sehari atau dua hari termasuk kebiasaan dia adalah berpuasa Senin Kamis persis sehari atau dua hari sebelum Ramadan itu kenanya hari Senin atau hari Kamis boleh bagi dia berpuasa karena merupakan keutamaan bagi dia tersendiri karena memiliki kebiasaan tersebut atau memiliki kebiasaan puasa Daud hari ini puasa besok tidak pas sehari atau dua hari sebelum Ramadan itu bertepatan dengan hari di mana dia berpuasa maka dia boleh melakukannya tapi yang tidak memiliki kebiasaan berpuasa tidak boleh dia melakukan walaupun dia sangat ingin ketika dia melakukan maka justru dia telah mendurhakai Nabi sallallahu alaihi wasallam kaum muslimin jamaah jumat yang semoga dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala patokan kita dalam berpuasa yaitu ketika telah diumumkan bahawa telah ada orang yang melihat hilal Ramadan asasnya adalah melihat bukan menghitung Yang itu dijelaskan dalam banyak hadis yang sahih dari Nabi sallallahu alaihi wasallam di antaranya Nabi mengatakan idza raaitumuhu fasumu kalau kalian melihatnya melihat hilal Ramadan maka jalankan puasa Wa idza raaitumuhu faftiruu. Kalau kalian sudah melihat hilal Syawal, maka berhenti kalian berpuasa, laksanakan Idul Fitri. Berbukalah kalian. Fa ingum ma'alaikum kalau terhalang bagi kalian tidak bisa melihat hilal Ramadan, faqduruu lahu. Maka hitunglah. Dalam riwayat lain, fa akmilul iddatasalatsin. Sempurnakan hitungan atau bilangan bulan itu menjadi 30 hari. Jika seandainya selasa depan tanggal 29 Syaban Kemudian orang-orang sudah meneropong melihat untuk melihat hilal Dan tidak ada yang melihatnya Maka Syaban Di bulan Syaban ini kita sempurnakan menjadi 30 hari Berarti kita belum berpuasa di hari Rabunya Seperti itu petunjuk Nabi SAW sempurnakan bilangan bulan itu menjadi 30 hari jika seandainya terhalang awan sehingga engkau tidak bisa melihat hilal tersebut. Jadi kita harus memahami bagaimana atau apa patokan kita sehingga kita menjalankan ibadah puasa tersebut. Cukup satu orang yang terpercaya muslim yang melihat hilal itu bisa dijadikan patokan untuk kita semua semuanya berpuasa bagaimana jika pemerintah yang mengumumkan maka kita sami'na wa atha'na kita dengar dan kita taat Abdullah bin Umar pernah mengatakan tara'an nasul hilal orang-orang menunggu hilal Ramadan kalau muncul berarti berpuasa Fa tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka saya memberitakan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam annira'aytuhu saya melihat hilal Ramadan fa soma wa amara an-nasa bisiyami maka nabi berpuasa dan memerintahkan orang-orang untuk berpuasa cukup satu seorang muslim yang terpercaya yang melihat hilal untuk kemudian semua umat Islam itu berpuasa. Kau muslimin jamaah Jumat yang semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Puasa bukan orang yang paling tahan tapi orang yang paling paham. Seringkali ketika kita menjalankan ibadah puasa menyepele menyepelekan yang namanya sahur Padahal Nabi sallallahu alaihi wasallam menjelaskan tasahharu hadisnya sahih. Fa inna fis sahuri barakah. Sahurlah kalian sesungguhnya pada sahur itu ada keberkahan. Sahur ini adalah makanan yang dimakan pada waktu tertentu, bukan di semua waktu dalam pada malam hari itu. Makan seletaru itu bukan sahur namanya. Makan tengah malam bukan sahur namanya. Sebab seringkali kita mengatakan saya makan sekarang supaya nanti tidak perlu lagi bangun nanti subuh baru bangun. Itu bukan sahur. Justru semakin dekat waktu subuh itu semakin afdal kita mengakhirkan sahur tersebut. Kita mungkin berpikir untuk apa sahur? Bukannya semakin lapar itu semakin besar pahalanya? Tidak. Sekali lagi puasa ini bukan tentang orang yang paling tahan tapi orang yang paling paham sahurlah sebab itu tuntunan Nabi SAW akhirkanlah sebab itu paling afdal semakin besar pahalanya bahkan kata Nabi SAW bersahurlah walau bijur atima walaupun hanya seteguk air kita lihat lagi misalnya berbuka puasa kita sering kali menunda buka puasa. Mungkin setelah azan, mungkin setelah salat Walaupun kita ini tahan, tapi puasa bukan tentang tahan, tapi tentang bagaimana kita memahami dan menjalankan. Kata Nabi Sallallahu <tuh> Alaihi Wasallam, لا يزال الناس بخير معجل الفطر. Senantiasa manusia itu berada dalam kebaikan ketika dia menyegerakan buka puasa. Kalau sudah masuk waktunya. Jadi kalau sudah masuk waktu maghrib, walaupun belum dikumandangkan azan, sebab azan ini bukan tanda berbuka. Bukan. Terkadang muazin itu terlambat. Tapi ketika ya, matahari sudah terbenam, waktu maghrib sudah masuk, maka silakan berbuka. Ketika masuk waktunya maka berbukalah jangan tunda setelah azan jangan tunda setelah salat apalagi tunda setelah tarwih Tidak mungkin mengatakan semakin lapar semakin panjang waktu menahan semakin besar pahalanya tidak seperti itu Bersimpati hanya kepada Allah Subhanahu wa taala dan jangan kalian melakukan kesyirikan